Ӕртыккӕгӕм февралы 84 азы сӕххӕст уыдаид Ирыстоны хореографион аивады ирддӕр минӕвар Уарзиаты Хадзысмелыл. Абон ын йӕ ном мысынц, йӕ курдиатӕн ын стыр аргъ чи кодта, уыцы адӕм. Хадзысмел нымад у адӕмон кафт рацаразӕгыл. Уый ма у Цӕгат Ирыстоны фыццаг профессионалон балетмейстер. Йӕ фӕрцы кафт ӕмӕ зарды ансамбль сси адӕмон кафты ансамбль. Зарӕггӕнджыты къорд фӕкъаддӕргӕнгӕ йын бантыст кафджыты къордтӕ ӕмӕ музыкантты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Театралон аивады паддзахадон институты дыккаг курсы ахуыргӕнгӕйӕ цӕттӕ кодта ансамбль «Алан-ы репертуар. Уӕдӕ ӕнӕзонгӕ нӕу Аланы дӕр йӕхи, Алан дӕр уый хъӕппӕрисӕй кӕй схуыдтой, уый. Уарзиаты Хадзысмелы разамындӕй 1988 азы Алан хорзӕхджынгонд ӕрцыд адӕмыхӕттыты хӕлардзинады орденӕй. Уӕвгӕ Хадзысмел ГИТИС ахуыргӕнгӕйӕ бирӕ ивддзинӕдтӕ бахаста кафты аивадмӕ. Сарӕзта ног оригиналон композицитӕ. Фӕстӕдӕр Ирыстоны кафджыты ӕндӕр къордты репертуары чи фӕзынд, ахӕмтӕ. Уыцы ӕндӕр ахӕм хӕрзтӕ хынцгӕйӕ специалисттӕ Хадзысмелы банымадтой ирон адӕмон кафты хореографийы, стӕй балеты аивады бындурӕвӕрӕгыл.